Kabar mengejutkan datang dari putri sulung Nikita Mirzani, Loli. Baru-baru ini, ia dikabarkan hamil dan menggugurkan kandungannya. Isu ini berawal dari chat teman dekat Loli, yang dikirim ke Melsyah Putra, asisten Nikita Mirzani. Kabar kehamilan Loli tersebut sontak saja menghebohkan publik. Pasalnya, Loli masih berusia 17 tahun dan belum menikah. Kak Arif, boleh sambungin ke Tante Niki? Loli tespek plus positif. Aku kasih alamat Loli kalau Tante Niki mau nolong Loli. Kasihan kak, demikian bunyi chat dari teman dekat Loli yang kini telah beredar luas. Mencuatnya kabar kehamilan Loli tersebut ternyata membuat nama mantan pacar Loli, Fadel Bajideh terseret. Terpantau, warganet telah menyerbu postingan Fadel Bajideh di Instagram. Mereka menduga, Fadel yang telah menghamili Loli hingga memintanya untuk bertanggung jawab. Fadel sepertinya sadar diserang netizen menyusul kabar Loli hamil. Lewat akun media sosial miliknya, dia unggah kalimat bijak tentang orang yang suka membicarakan orang lain. Fadel tak membantah ataupun mengiyakan tudingan yang datang padanya. Seperti diketahui, hubungan Loli dan Fadel kandas sejak pertengahan tahun ini. Melalui unggahan di Instagram Stories, Fadel mengumumkan dirinya dan Loli sudah putus setelah kurang lebih 1 tahun berpacaran. Meski menyatakan hubungannya telah berakhir, Fadel mengaku masih menjalin hubungan baik dengan Loli. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.